Dobry, witam serdecznie, to ja, Mikołaj, a w zasadzie to ja, Niklaus, i jak widać na mojej twarzy wystąpił uśmiech i radość generalnie, bo oto Geralt. Przedstawiam wam Geralta w jakości, no, takiej, jakiej jeszcze nie miałem szansy go doświadczyć. Tutaj na ulicy, która nomen omen wygląda kropkę w kropkę jak ulica... Ale to heca. Jak ulica Długa w Gdańsku i myślę, że to nie jest przypadek, że tak bardzo jest do niej podobna. No i jak widzicie, Wiedźmin wygląda tutaj troszkę lepiej niż miał szansę wyglądać ostatnio u mnie. A żeby tak, to jest pierwszy film z takiej serii, że testujemy generalnie nową kartę. Ale że ja jestem takim człowiekiem, że jestem taki skromny w ustawieniach i nie mam zwyczaju wszystkiego ładować, jak to się godo na full. Ale pokażę wam, jakie mam w tym momencie ustawienia. 60 klatków, tutaj Hairworksy wyłączone, bo szczerze mówiąc nie podobają mi się te jak się to włączy, bardziej mi się podobają te podstawowe. Postacie wysokie, cienie zawsze we wszystkich grach daje na średnie, jakość terenu wysoka, jakość wody uber, zagęszczenie wysokie, jakość tekstury wysoka, roślinność uber, szczegóły uber, postprocesy tutaj wszystko włączone, wyoszczanie niskie, HBO włączone i wszystko tutaj włączone. No i generalnie mój sprzęt to możecie go zobaczyć na Hitboxie, ale łatwiej wam i powiem, to jest w tym momencie nowo nabyta 970 GTX, procesor Intel i5 2400, lekko tam kręcony, bo on wiadomo jest PSK, to nie idzie go podkręcić za FES do 3,4 GB tam, mnożnik przesunięty i 8 GB pamięci RAM, nie pamiętam teraz dokładnie z jakiej firmy, ale to chyba nie ma jakiegoś takiego wielkiego znaczenia. No i tak tutaj połażę, pokażę wam ładne widoki, tu jest gdański Żuraw. Mógłbym już tu płynąć w sumie na Skellige. No ale tak jeszcze, co jeszcze wam powiem, że oprócz Wiedźmina chciałbym wam pokazać też inne takie gry, które powiedzmy wymagają większych zasobów sprzętowych, czyli chciałbym wam też pokazać, jak na takim sprzęcie spisuje się GTA 5, Wolfenstein The Old Blood i Battlefield 4 na pewno, i może jeszcze Metro. Także to takie tytuły, które w tym momencie mam na kompie i które jak wiadomo wymagają mocniejszej specyfikacji peceta. I zademonstruję wam, jak ten sprzęt aktualnie sobie radzi. Tutaj Wiedźmin w wersji 1.5. Tak wygląda tu mój Geralt. Jesteśmy tam za połową trochę, no nie, równo w połowie do 15 poziomu. Kedweński Kiris i tak dalej. Jakie mamy zadania? Może jakiegoś poboka jeszcze bym sobie zrobił, jakby coś było. Tego coś mi się tu zbugowało z tym. Miecze i pirogi jeszcze nie mogę. Wydaje się na Farui. W sumie to by szło zrobić, ale to już jest bodaj na Skellige, o ile się nie mylę. No i powiem wam, że na tych ustawieniach ta wyspa tutaj, wyspa, tutaj miasto Nowigrad wygląda po prostu masakracyjnie dobrze. Nie, dobra, z tego co widzę muszę i tak popłynąć na Skellige. Także dobra, zaznaczę sobie tu jakieś inne zadanie. Znajdź statek. Są trochę wysokie jeszcze te poziomy. Albo zrobię sobie panie lasu może jeszcze zanim popłynę. No to takie, żeby mieć wszystko tutaj, o przynajmniej większość uporządkowania i dopiero potem ruszyć w podróż. Zauważyłem, że jest szansa, że jest jakiś problem tutaj z optymalizacją miast, o czym już bodaj była mowa w jakiś tam, no gdzieś już o tym czytałem i to się zgadza, że to wygląda to tak trochę jakby momentami był tutaj tak zwany memory leak w miastach, znaczy RAM się przeładowuje i nagle gra zaczyna gorzej działać, a na przykład włazimy do jakiejś chaty, wyłazimy, o bandyci, i już działa w porządku. A tutaj jakiś dziwny bug z Igni, że ten ogień tak opóźniony był. Ale 10 poziom to tam nie jest... Szczególne wyzwanie, żebym tego jedną złą godzinę nie powiedział. Bandyto! No i pięknie. Pokaż kotku, co masz w środku. A, ten rynek to jest superowa sprawa i ci grajkowie. Dobra, tylko czemu mi nie pokazuje, GPS mi się zepsuł? Geralt chyba map nie zaktualizował. Dobra, jest wyjście. To jest zresztą tak w ogóle, o ile się nie mylę, ten moment, który był na zwiastunach tam pokazywany, jak on tutaj wjeżdża na koniu
I wszyscy, o, ale downgrade, ale downgrade, ja na to nie mogę patrzeć, ale downgrade, o. Jakie to jest żadne. O, jaki wytruchtał krasnoludek. Dobra, obejrzymy na mapie, czy nie idzie czasem do tego sobie zrobić jakiegoś, a to tutaj wieś Sztygary. Sztajgry się go do. Dobra, czy nie idzie się transportować bliżej? Idzie do wsi Sztajgry. W ogóle mam wrażenie też, że po patchu 1.5 jakoś ciężej się walczy. Że trudno jest zabić przeciwnika. Ja mam tam ten poziom 14, a jest przeciwnik na 9 poziomie i jakoś tak mam problemy z ubiciem go. To jest bez mała potwierdzone info, bo nie jestem jedynym, który to zauważył. Patrzcie, Magic. Tak, nie chcę, żeby tak brzydko wyszło, że kupił sprzęt i się asi, no ale troszkę się poaszę, no. Rzadko kiedy mam czym, to przynajmniej, że wreszcie Wiedźmin dobrze działa. Ja nie będę oczywiście, jak coś będę nagrywał to w 60 klatkach, bo filmy w 60 klatkach się strasznie długo renderują i jeszcze... O Jezu, ale skoczyłem. Jeszcze do tego nie każdy je może obejrzeć i w ogóle, ale tutaj w ramach takiej prezentacji możliwości tutaj się szarpnę i szafnę te wideo w 60 klatkach. Będzie się pewnie pół dnia renderowało, no ale dobra, raz to można, nie? Aha. Moi przyjaciele Ele. Aj. Kurde, troszkę ich jest za dużo. Ja bym sobie musiał wziąć jaskółka. Jaskółka robi kółka. No bo już nie bieda darpyska. No, dobra, zażyjemy potiona. Żryj Geralt. Nie wiem, czemu mi się ten GPS zepsuł, że mi nie pokazuje na mapie, jak daleko tam jeszcze... Ja nie puściłem sobie frytoków w kompie. Przy Wiedźminie komp dostaje białe gorączki, chociaż ten mój GTX to Windforce, nie? On tam ma te 3 takie wiatraki dupne, także z chłodzeniem nie powinno być problemów. Co to są za szczympy? To są jakieś grzyby. Podążaj słodką ścieżką. A, to jest do mnie taki znak, ale widzicie jak to tu... Kurde, na YouTubie tego pewnie nie zobaczycie, ale no... Magic, so much. Podążam. Sztyc, podążam. W ogóle jak ktoś nie chce zaspoilować, to niech nie patrzy. Podążam. Dali podążam, nie nadążam. Podążam. O! Jest biskupin. A przynajmniej coś podane na biskupin. Jakoś osada. Cutscena. Wlazł pies do kuchni i porwał mięsa ćwierć. Jak kucharz to łobaczył, zarąbał go na śmierć. Łobaczy. Spuścił z niego krew, skórę zdarł z gub ptaska. Śmieje się i mówi, smaczna ta kiełbaska. Creepy. Kucharz to morderca i ohydny głupiec. Teraz my go podpalimy po to, żeby upiec. Raz, dwa, trzy, po krzesiwo biegniesz ty! Bardzo ciekawa wyliczanka. Ktoś ty, idź stąd. Grzeczniej? Gnoju? Co wy samłonacycie, Co bajtle? robicie same na bagnach? Nie same, ino z babcią. Pytam, skąd się tu Ino. wzięłyście? My są sieroty. Wszyscy? Wojna jest to i są sieroty. Co się tak dziwujecie? Patrz go. Jaki mądry. Szukam wiedźm z krzywuchowych moczarów. Ty sam żyć jest jak wiedźma. Wiedźmy z moczarów?
Nam nie wolno chodzić po moczarach, babcia zabrania. I dobrze. Jak zniknął mój brat Ziemek, to babcia powiedziała, że to dlatego, że poszedł do lasu i zabłądził. Babcia potem strasznie płakała. Może jeszcze wróci. Na bagnach zgubiła się młoda kobieta. Miała szare włosy i bliznę na twarzy. Widzieliście kogoś takiego? Tu nie ma żadnych dziewuch. A ja to co jestem? Dupcys. Co z ciebie za dziewucha? Dziewuchy mają cycki. Właśnie. Kiedyś jak przez wieś wojsko szło, to wioskowy dziad krzyczał: chowaj ta dziewki po lasach, niech żołdaków cyckami nie rażą, bo biada im. Tak mówił. Dupcing. A jest tu jeszcze ktoś prócz was? Znaczy się kto? Ktoś, kto mógł widzieć tę dziewczynę. Jak sześciookie drzewo? Drzewo w tym roku śpi. Może Janek? A co to za rozmowy? Co za pogaduszki, ja się pytam. Tu nie wolno być nikomu, tylko dzieci. Moje dzieci tu mogą być. A tyś co za jeden? Z bronią jak bandyta? Pani, proszę was. Kto to jest Janek? Janek poknął dzbanek, potem pierdział cały ranek. Jak ty się wyrażasz? Gnoju. Zmyślają i zmyślają, nic tylko zmyślają. Pani chyba mnie robi za bozna. Jesteś wiedźmą z bagien? Ponoć na krzywuchowych moczarach. Ja wiedźmą? Nie, nie mam miotły ani sowy. I ani jednej brudawki na nosie. Mam piękny nos. Przyjrzyj się, widzisz? Prawie jak mój. Babunia ma ładny nachalek. Moje ty kochanie. Dzieci są takie słodkie. To jak ktoś ma brzydki nos, to automatycznie jest wiedźmą. Znam dużo wiedźm. Wiedźminów. To jest jakiś rasizm. Rozmawiałem z dzieciakami o dziewczynie, której szukam. Ja byłam bardzo ładną dziewczyną. Nosiłam taki długi warkocz, co mi go mamusia pletli i sukienki miałam w kwiaty. Może ją widziałaś, młoda, ma szare włosy. To twoja narzeczona, Raczej córka. córka. Moja śliczna, dobra córeczka i ta jej siostra. Gdzie one teraz są? A może krzywda jakaś im się dzieje? No, babo. Pomóż mi, proszę. Młoda, szarowłosa dziewczyna. Chcę tylko wiedzieć, czy ją spotkałaś. Dzieci, na co patrzycie? Idźcie myć ręce, będziemy łapać świerszcze. Widzę, że niczego się od ciebie nie dowiem. Tak, bo ja nic nie wiem. Łżesz! Janek na pewno wie. Pytam go o coś, a ten mówi: poczekaj, podrapię się po życiu i wymyślę. Co to za brzydkie słowo? Marsz do chaty. Za karę będziesz stał w kącie, a ja cię przypilnuję. A ty stąd odejdź, odejdź! Co za ludzie? Muszę znaleźć Johna. Johna, którego już każdy zna z legendarnego trailera. O, GPS mi się naprawił. Spoko. Porozmawiaj z ukaranym... Porozmawiaj. Synek dostał szmary od umy. Arek. Tu nie wolno wchodzić. Arkadiusz. Nie wolno tu przychodzić. Nastąpiła jakaś dziwna historia, że nagle wydupiło mi czarny ekran, już myślałem, że mi się spalił komputer, ale no, nie spalił się, także podejście numer 2. Tu nie wolno wchodzić. Nie wolno tu przychodzić. Chciałem tylko porozmawiać z tym chłopcem. Nie wolno. Dobra, to już wiemy. Z temu rozmawiał, bo babcia cię nie... Tak. Zadam ci tylko jedno pytanie. Nie zadasz mu żadnego pytania. Ty jesteś obcy. Nie wolno rozmawiać z obcymi. Możemy już jeść? Będzie zupa ze skwarkami. Wodziączka. Słyszałeś? Mówi, że się ciebie boi. Nie strasz mi dzieci. Dobra, Jezus, jakie te ludzie są strachliwe. A powinny być, żyjąc w takim miejscu, powinni być raczej za pan brat z dziwami natury w postaci siwowłosego zbója, jagna, gniewko. Dlaczego nie chcecie rozmawiać o Janku? Jak jeden chłopiec wie, to reszta pewnie też. Tylko on się zadaje z Jankiem. Grzybów szukają i ślimaków, ale babcia mówi, że Janek jest zmyślony. Babcia sama jest zmyślona. Widzieliście kiedyś Janka na własne oczy? No pewnie, wygląda podobnie jak on. O, Więc dlaczego mówicie, że jest zmyślony?
Babcia tak powiedziała, a babcia dużo wie. Babcia Pipsy Flyki. Czy wasza babcia kiedykolwiek was skrzywdziła? Nigdy. Jak coś zrobimy źle, to płacze. I boi się, bo mówi, że nas obcy mogą zabrać i przepadniemy. Jakie brzydkie dziecko, masakrycznie. Ta dziewczyna, o której mówiłem, jest w niebezpieczeństwie. Musicie mi pomóc odciągnąć babcię, żebym mógł porozmawiać z przyjacielem Janka. Dobra, ale coś za coś. Baw się z nami w chowanego. Babcia nie chce, bo mówi, że ją giry bolą. Giry. W porządku. Po naszemu. Kryjcie się, ale jak was znajdę, pomożecie mi porozmawiać z chłopcem, który zna Janka. On se myśli, że tak łatwo nas znajdzie. Znaczy nigdy przed czarnymi się nie chował. Nie podglądaj Dziecko. i nie wchodź na wszystkie palce. U nóg też. Czarnych to ja szlachtowałem, jak ty żeś jeszcze w owodniowych 2, płynach 3, się pultała. 18, 19, 20. Geralt pół wieczora liczył do 20. Nigdy nie był orłem z matematyki. Dzieci drogie, nie graliście jeszcze w chowanego z człowiekiem, który ma wiedźmiński zmysł. Ale ten obszar taki wydupili duży. Mogłeś te dzieci schować Kajś sam tukej. A jo teraz bedalotą. My są elfry z Górnego Śląska. No, Geralt, Jezus, ty jesteś czasem taki nieporadny, Borok. To jak... A! Ktoś się chyba skrył, Kajś. Sam tukej. Albo i nie. Godaj stara Kaj jest z Bajtlesem. Dobra, to są ślady tam i tu. Ja. O, tu jesteś. Jakżeś mnie tu wypatrzył? A hopie, znaczy Ola, dziążko. Ty jeszcze wiele rzeczy o mnie nie wiesz. Tamten jeden wydupił pewnie za dom. Geralt, nie kompromituj się, YouTube patrzy. No to te dziecko w końcu wlazło do tego domu, czy one wylazło z tego domu? Bo ja już tego nie rozumiem. Zaraz się znerwuję. Tam jeden pitał. No. Geralt, co ty? Lumbago? Widzę cię. Wychodź. Jak na pipko. Z Nodrzechcia. Jeszcze 2. W ogóle do czego to doszło, żeby Geralt za Bajtloma łaził? Aha, tamten się na dach wdupił. I co, teraz mam za nim wleźć tam? Miły tam nie wleźć za pana. To jest... głupie. Albo do wewnętrza? Idzie tam wleźć? W ogóle idzie. Ja, nie idzie. Ło, faroński. Co teraz? Nie no, ja się czuję robiony za bozna. Ale jako woda Gryffindora. Kali się. Zainwestować. Mnie już to dżaźni. Dobra, wiem. Znalazłem cię, nie chowaj się. A i co Gniewko, opatrzcie jakie żech zrobił zbliżenie. Popek, czy to ty? Głupiewice. Dobra, ostatni. Ktoś, coś? Someone, anyone? Zaraz wezmę jakiegoś bajtla, przycisnę, to można go sprzedo. Krwisty zachód słońca. Jak krwisty zachód słońca, to teraz nie wiem, będzie zimno?
na następny dzień? Albo właśnie ciepło? Już nie wiem teraz. Mi się wszystko motlo. Welelej, welelelelelelej, welelelelelej. Ja wam zrobię Lazarusa. O. Nikt więcej już A. nie działa. Jesteś czarodziejem, prawda? Jak pójdziemy pod domek, to Abracadabra. pokażesz nam sztuczki? Nie, porozmawiamy o waszej obietnicy. Dziecko, nie mogę ci pokazywać sztuczek, bo mnie zawrą do herestu. Znalazłem was. Mam nadzieję, że dotrzymacie słowa i pomożecie mi pogadać na osobności z kolegą Janka. Co mamy nie pomóc? Słowo to słowo. Babciu, babciu, jak trzmiel w życiu użarł! Chodź, babciu! Bunk! Godej! Nie bój się. Idziemy po Johna. Nie ma co się lać żurym. No i także Geralt spełnił się w swojej roli opiekunki do dzieci w zasadzie. Mógłby to robić zawodowo, tak myślę. Mógłby się przebranżowić. Albo na przykład zmienić pracę na jakąś bezpieczniejszą. Nie wiem. Może jako Jeśli Janek nie jest krawiec, na pewno zostawia albo- za sobą ślady. krawiec. Albo... Powiedziałem 2 razy krawiec. Albo szewc. Albo coś takiego, bo takie życie Wiedźmina to na dłuższą meta może być niebezpieczne. Dobra, Johnny. Widzę twoje ślady. Ślady małych stóp. Mam nadzieję, że Janek tędy przechodził. No raczej, Geralt. Raczej. Mam nadzieję, że to są... Spoko. To są stopy Janka, a nie stopy miedzi. O, pana! To się uśmiał jak jasny pierun. Aż miedrę. Kurde, Janek ma stopy odwrócone chyba w drugą stronę. Całe szczęście, że Geralt ma tę wizję Supermana, bo bez tego to... bych się sam obejsrał. Nic bych nie zrobił. Teraz bieda kluczył. Ślady prowadzą do jamy. Ciekawe, czy jest w środku. Wywap Janka. Poć, Janek, poć. Janek? Nie bój się. Janek, aż ty się żadny. Żadziol pierwszego sorta. Jesteś oblakinią? Jaroszkiem? Jaroszkiem. Aha, uboże. Mało was zostało na świecie. Poszukuję szarowłosej dziewczyny. Widziałeś ją? Opowiedz mi wszystko po kolei. Gdzie ją widziałeś? Co robiła? To dla mnie bardzo ważne. Dlaczego? Godej. Dobrze znasz dzieciaki z Polany? Nie bój się. Nie skrzywdzę nikogo. Nie jest gadatliwy, nie. O co chodzi? Nie możesz mówić? Dlaczego? Straciłeś głos? Mogę ci jakoś pomóc? Pójdź sam. Chcesz, żebym za tobą poszedł? Cóż, chyba nie mam wyjścia. Chyba nie. No i proszę państwa, i tu się zaczyna przygoda Janka, którą każdy z was już pewnie dobrze zna, jak tylko widział trailery, prezentację Wiedźmina. Także pewnie widzieliście to już nie jeden raz, bo
To jest misja, którą można było zrobić sporo wcześniej, ale ja dopiero robiłem to teraz, bo robiłem po prostu dużo innych poboków. Także no. Na ten moment to by było tyle ode mnie. Połasiłem się trochę, jak Geralt śmiga na nowym sprzęcie. Także widać, że 970 jest kartą na tą sytuację jak najbardziej. Nie powiem prawilną, bo to rusycyzm, ale powiem po polsku kongruentną. No i także to by było w tym momencie na tyle. I widzimy się w przypadku następnego filmu z testu sprzęciora. Możliwe, że z Wolfensteina albo z GTA 5. Tymczasem patrzcie tam jako.